УхӀудалъул къуялъ чанго батӀа-батӀияб сценариялъ лъугьараб. ТӀуцебе бергьенлъи щвана. Хадубехун цинги дол руматал гӀудуреги рещтӀун, рагъ лъугӀанин аму гъанимат бакӀаризе лъугьараб заманиялъ гӀаксал сверана. Гурищха? ГӀаксал сверараб заманиялъ лъикӀаб кьаби щвана асхӀабзабазде жододаса Аллагь разилъаял, лъикӀал-лъикӀал асхӀабзаби шагьидлъизеги шагьидлъана ХӀамзат гӀадинасе радияллагьу гӀангьу, ГӀумайр гӀадинасе радияллагьу гӀангьу ва гьезда релълъаралги цугидал. Хадубехун цинги жодоца цӀуни гьабуна УхӀуд мегӀералдалъун. Хадубехун цинги реккарал гъуждуги, лъукъ-лъукъарал чурхдуги аварагасда цере чӀедал асхӀабзаби, аварагас амуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, УхӀудалъул рагъда вукӀарав гурев чи гурони цадахъги вахъуге, нилъ рилълъине руго ХӀамрау Асад абулеб бакӀалде, Маккаялде улеб нухда бугеб. Къурайшазда рекӀеде букӀула тӀадеги кӀанцӀун, Мадинаялда тӀад хӀукму-къазаъ жодоца гьабизе. АсхӀабзаби рахъула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул амруялъеги мутӀигӀлъун, рахъула цуяв гъеж бекарав, цуяв цинги бух къутӀарав. Аварагас абухъе рахъула хӀакъикъаталда жал пашмаго. Аллагьас, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нуца къасе цӀаял раккейиле чи рикӀкӀун, цинги Маккаялда улев чиясда гӀемераб цӀа бихьидал дос бицула Абу Суфьянил къавмазда, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀизан: «ВайхӀакум, нужее балагь бугила, МухӀаммад вачӀин вугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авал-ахир гьечӀеб бугеб бачун нужеда тӀадейинан». Аллагьас хӀинкъи рекӀеде ккезабуна къурайшазул рекӀелъ. БичӀчӀулев гури, хӀинкъи рекӀеде ккезабуна. Щиб гьабун? Жал дол асхӀабзаби рахъарал рукӀиналъ, жодохъа цебехун ккараб хатӀалъе тавбуги гьабун, хатӀалъе тавбуги гьабун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул амруялъеги мутӀигӀлъун, Аллагьас хӀинкъи рекӀелъе ккезабун, гьелъ нилъеда лъази ккола гьанисан. Нилъер цо гӀемерал цинги гьарулел жалаз, нилъер цинги цуги-цугидал загьирал жалаз эхетулеб жо исламияб дин гьечӀо. Исламияб дин буго хӀакъикъаталда Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъунги, Аллагьасдехун руссун хӀелиялдалъунги, цинги ха Аллагь лъаялдалъунги нухда бачулеб жо. Гьелъ нилъеда бихьула ахир заманаялъ гӀарабазда гьоркьоб букӀа, гӀажамиязда гьоркьоб букӀа гьабулеб жо гӀемерлъи гурунани, исламияб рахъалъул цебе улеб жо дагьаб гурони гьечӀелъ, дагьаб гурони гьечӀелъ. Гьединанго хӀукуматазул рахъалъги батӀалъи гьечӀо гьединанго балагь тӀаде рещтӀараб заманалъ. Нилъеда лъала 11 абилеб сентябралъ доб кинабго ахӀи-гӀур лъугьараб заманалъ байбихьана чӀехӀиял державабаз гӀараб улкабазда тӀад лал тӀамиз. Гурищха? Лал тӀамиз. Щибха ккараб? Дов сахӀирасул сихӀру жиндиего буссулеб гӀадинан, цебехун бусурбабаздехун квешаб бербалагьиялда рукӀарал Европаялъулги Америкаялъулги гӀадамал байбихьана интернеталдасан хъирщизе жодоца щив чев МухӀаммад кколев? Щиб жо гьеб исламияб дин кколеб? ХӀакъикъаталда жодоца гъов цӀалараб заманаялъ, жодода диналъул хӀакъикъатги лъараб заманаялъ, рихьун бусурбабаздасан жиб бихьулеб букӀинчӀеб, щай жалго бусурбаби хӀажатал рукӀиналъ дин лъазецин. Байбихьана къукъаби ккуккун исламалде гӀадамал рачӀиз. БичӀчӀулев гури? Къукъаби ккуккун исламалде гӀадамал рачӀиз. Цо гӀарабас абулеб бу, жиндихъе рачӀанила гӀолохъаби, нилъеца рагъ гьабизе бугин, жигьадалде рахъизе ругинав. Интернеталда жаниб батилаго. Жинца гъозда абунила: «وأعدوا لهم ما استطعتم من القوة», гьечӀищин Къуръаналда жа, нуца къуват хӀадурин, щиб къуватин нужер бугин, нужер щибго къуват гьечӀин. Единственный къуват бугин нужер, нужеца гӀадамазда исламияб дин малъи. Исламалъул берцинлъи гъозие загьир гьаби. Хадуб кӀиго суналдасан абулеб буго, гъос 200 азарго чияс ислам босанила, гъозул цуяс абулеб бугила жиндехун, жодор умумул рачӀизе кколани нужехъе, жал рачӀичӀого, жал жодода бусурбабилъун ратизе рукӀиз. Гьеб нилъеда лъази кколищ? Гьаб исламияб дин нилъеца реклама гьабизе кколеб жо гуро гьаб бугеб. Гьаб исламияб дин буго нилъеца гӀадамазда бихьизе тезе кколеб жо. Жакъасеб къуялъ нилъеца щиб реклама гъолъие гьабуниги щиб, гъолда цере чӀегӀераб накӀкӀал гӀадин нилъ чӀулел ругонаних. Гьуниб гӀакъида батӀалъи гьечӀо гьев вопросалъулъ, шаригӀат батӀалъи гьечӀо гьев вопросалъулъ, тасаввуф батӀалъи гьечӀо гьев вопросалъулъ. Исламияб динлъун кинабго данде къан динлъун жиб рикӀкӀулев. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Нилъее жакъа къварагӀараб гьеб ккола нилъеца исламалъул сурат хӀакъикъаталда бихьизе те. Исламияб дин нилъ хӀинкъизе ккараб жо гуро бугеб, дин Аллагь цӀунизе бугеб жо буго.